County Commissioner wa kaunti ya Meru Frederick Ndunga augite kaunti-ini iu kuri na nja nkuruki ya 50,000 iria ikuniri ni mpanga ya mpara. Ariuga nteere cia Igembe North na kinya Central na nteere imwe cia Tigania na Buuri kuri na ugwati bunene, na aria ethiritwe agituma ntumiri akiri antu ba wendi bubwega gutonya na gutethereria untune bubu. Kagitene o kau, Rais William Ruto ni atumiritie ati thirikari yawe ni igwithirwa igicwaa ntaira cia kuthiria mutugo jwa mpanga ya mpara Kenya, ta buria Muthuri Muriuki agutariria. County Commissioner wa Meru niwe Fred Ndunga, na augite na Meru kagita gaka ni rumiri ni mpara mono, akigweta nteere mwanya mwanya ndene ya kaunti ya Meru iria ciumbite kwithwa ikirumirwa na mpara na iria ikenda utethio bwa mpwi. Hali ya njaa kwa kaunti ya Meru kidogo iko mbaya, kwa sababu katika kila sub-county kuna watu ambao wanaonekana wameathirika na wanahitaji msaada wa chakula, hasa hasa kwa zile sub-counties zinapakana na Isiolo. Hiyo ni Buuri East, Tigania West, Tigania Central, Mutuati, Igembe North, Igembe Central na Igembe South. Kuna watu ambao wameathirika vibaya kabisa, kwa sababu kwa misimu kadhaa hawajawahi kupata chakula chochote. Kuringana na County Commissioner, augite nja nkuruki ya 50,000, na kintu kiria bakuthithia nandi ni gwika mucemanio jwa mpwi nikenda bomba kwariria untu bubu, bakiuria nyendi wega bethe bagitonyera nikenda kurwa na mpara iji. CSG ni Jumatano wiki hii tutakuwa na huo mkutano kujaribu kutathmini hali ilivyo katika kaunti yetu na kile tunaweza kufanya, lakini kwa ujumla hali si nzuri, hali ni mbaya, na tunatoa mwito kwa mashirika yote yale yanahusika na upande wa humanitarian help waingilie kati na washirikiane nasi katika jitihada tulizonazo cha kusaidia waathirika. Naweza sema ni watu kama households kama 50,000, 50,000 households. Mutongeria wa mugongo muthenya wa narua, William Samoei Ruto, kiri rwari rwawe, nonekene akiariria untu bubu, kuuga nandi bakethwa bagita ngugi na thirikari cia kaunti nikenda gutigira ibakurwa na mpara iji. We are alive to the challenges of drought that face seven counties, which are now at alarm or 13, and 13 that are at alert stage, respectively. We are determined to ensure that our county, no county slips into emergency phase, and will coordinate with county governments, which are the first line of our response. And I want to ask my colleagues, governors from Kenya, and especially those regions, to work with us in this endeavor. We are mobilizing resources to reverse this situation. Na untu buria bungi mpara jiretete ni arithi kuuma Kaome ka kaunti ya Meru, na kuringana na Fred Ndunga, augite ati kwona gucokerwa kairi aria kwonekana kwina ndwaa, augite ng'ombe iria kana nkamira ikonekana mundene wa muntu abwiri gwita gituone kia borisi nikenda thirikari ijukie hatua iria yongwa. Tunawaomba wafugaji wa kutoka upande wa Isiolo, wawe ni Waturkana, wawe ni Wasomali, wawe ni Waborana, tafadhali wasiingize mifugo yao kwa mashamba ya watu. Na tumeeleza wenye mashamba, mifugo ikipatikana kwa shamba la mtu yeyote, mifugo hiyo yote ielekezwe kwa kituo cha polisi ili tuweze kutatua hilo swala kiserikali na kisheria. Watu wasijichukulie sheria mikononi. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthoni Muriuki.